বঢ়াইছোঁ। এয়া alamthe ke sonni alamthe si pini press meet donang, nangtum aphan nangchopha. Eson abangke PGR VGR aputhak ajahak atum rat angbong kapachiho pamanghu alam ningjebom. Eson. Sonni abangke PGR VGR aputhak lo ladak ASDC, KSA, KNCA, laso group aphansi anung jutapbom, putapbom. Lasi labang chepeklarpo lapen hini alamthe pi abangke lake Assam Chief Minister pen kadeclare arni ding-olo. Ta mane asong atum, song kethe atum do, Congress tangho, nonke vote kelong ateng pen lo pute J I Kathar tangho, lason tangho pu do, hongkothon ta dopik, rong asar me ta do tangho, lason ta tangho pu lasi. Halahei atum ningje jibon pusi Autonomous State Demand Committee, ASDC ahin pen ke kanghongdun. Labangso alam a news along keklang abangke July 18. Pining aningkan July 18 si keklang. Lasi lasonni, isi abang PGR VGR aputhak lo, isi abangke Assam Chief Minister abang dak Council aphan poisa pi-o-e lo pu. Laso alamthe, laso hini alamthe pensi pini ke nangtum aphan hanglo. Si PGR VGR aputhak abang ta pithi hekpo alam ding-o-e lo. PGR VGR pu keklem nangkok abangke PGR VGR along kedo atum asong cheselamlo, halatum asong pensi India President arideng Shillong kevang ahut, daksi kevang pulo ta dak festival ahut. Tarik 17 Arkoi arni. Tarik 17 lo. Laso arni abangsi dak vangvedet pi ha Shillong damrong. Si hadaksi RNSS pu asong atum, PGR VGR along kedo atum India President aphan memorandum pajirdunlo. Alamthe abangke PGR VGR along nangpedun long nangpo. Itum dak so longle abangke aron ateng, aron nangbonai pidetnon. PGR VGR kali pudetnon. Anke dak nangpedun long nangpo pusi alo pidun. Arkoi chiklo tarik 17 arni pidundet pen inghong lo nelitum, hala ta monit manga atum ningjeji mene pu, Congress atum ningjeji mene pu, hala APHLC atum ningjeji mene pu, ba BJP along dodun ta bhare bhirla a-leader do, hala government kasolai atum pen badet ta president pu secretary pu do, thekre atum do, BJP atum ta ningjeji mene pulo. Asong kaprek kaprek dolang la neli asong ke lakhai redet pu seta Karbi Anglong along asong dopik. Seta halabangso alam chinine lone, pachini lone, chini nangji bon. Athe lake news alongsi nangklang tanglo mati, klang-etlo mati. Chini nangji seta asong kaprek atum klemkledet apotsi nelitum ahin pen chingvailo. To non kecheng abangke Youth Front pen KSA atum le dharna pangcheng nang. Pen mo along along dodamdet pen abangke last abangke itum centrally kadokave dak sarpi sarpo kedo pen dharna do nang. Hala helo alamthe. Ke nelitum ta peder chetlo, the bang mane klem mane pusi peder chetlo. February tarik 8 pensi chenglo. Bang hadak January tarik 17 pusita. February tarik 8 pensi chenglo program. Tarik 8 dak Diphu pangchenglo. Laso aphi ke ha Dongkamukam lo. Lasonsi dobom nangpo pulo PGR, PGR ko dak ma kedo adim abangke. Nangpo pulo dak Diphu ke headquarter PGR, VGR ave. Laso circle along ke. Laso ARO under ke. Seta dak headquarter po dak do nangpo. Lasi pangchenglo lapen pangcheng pen abangke nelitum lake tek dam kali. Nelitum le, neli methang mata dodun le, neli phu keso lo, amatsi laso so der amatsi neli methang mata dodun le, alangtum si dodamlo. Lasi japon lo, rat dolo hadak, members atum dolo. Ta tu Bihari atum nangtengkhengdun. Hala helo, hala a background abangke. Laso ateng si ilitum pulo council aphan chingvai nangji. Bang tengkheng, non tengkheng ade non lake chingvai nangpo. Je laso alam ke sikrung ladak ke Sixth Schedule la penap autonomous district. Labangke mane schedule district pusi pulo, schedule area pusi pulo. Schedule area along ke non punon hadak Assam along ta dolo, lake tribal belt block dolo. Ta itum aphan ke district masi nangpidetlo. Karbi Anglong Mikir district pulo. Lasi dak abangke, laso abangke dak dolongdet. Aron avedet pu bang atum ke dolongji. Dak longle cherai longji abang. Hala helo. Laso ateng pensi council kroilo February tarik 19 arni nanghanglo nelitum aphan. Pen hala tarik 19 nangkehang ahut nelitum son pho a-demand si pilo, son pho akam klem nangji pusi nelitum pulo. Son abangke PGR, VGR kodak ma kedo Karbi Anglong along, Kheroni puchot kali. Karbi Anglong along PGR, VGR kedo-an along abangke eviction nangpo. Son hini abangke forest along kedo atum aphan ta eviction nangpo. Son thom abangke illegal encroacher nahok pen non le vang-un, Meghalaya pen le vang-un, Nagaland pen le vang-un, mate ha Nagaon pen le vang-un, ha Silchar pen le vang-un, Guwahati pen le vang-un. Lake illegal encroacher lo, laso illegal encroacher atum aphan ta eviction en nangji. Lake te Karbi Anglong alam lo, West Karbi Anglong alam. PGR, VGR pu kam chot ke. Hala ke son thom, son phli abangke, jehetu illegal si kedo, aron pen le kedo kali latum. Apotsi, laso aron pensi kedo kalidet pu hadak polling station bino. Hadak polling station bi un-e. Alamthe abangke, halatum aphan permanent settlement le kepi kali. Hadak settlement pipe. Settlement pino hadak. Patta pino. Lapusi, ba allotment ta pinolo. Halahai longle along ke. Lasi halahai longle along abangke forest tangho, PGR, VGR tangho, pu halahai along ke abangke polling station binolo. Lasi polling station ta ithai nangpo. Son phli abang lake. Son pho abangke ako puthulo. Polling station ta uthai nangpo lapen amen ta electoral rules along pen than-et nangpo. Athe latum ke illegal lo ke. Dak permanent settlement atum ke detlo ke. Aron ateng ke komatlo voter list along do unji pu abangke, lake dak alongle abiri, abithung, apiso, aso pen 12 bosor pu. Ningkan 12 dak dothip abang lo, methang longle dolo, methang ahem dolo pulote, halabangso amonit si non-tribal pulote halaso amonit abang si dak ke voter list dochoji. Hala ke aron along si tok-ang neli le ke, kedemand alam ke ilo. Halaso ateng si, latum ke alongle, patta land longle kedo kali. Bhara si kedo. Konoba bhara thoka manu la, atum abangke la voter list along amen dolonglo. Sakuri klem atum ke voter list along amen dolonglo. Laso apotsi hala eviction lo pulote voter list along pen alangtum amen ta than-et nang. Lason pho si nelitum demand. Non nelitum aphan nangpu abangke chingvailo, chikroilo council ta. Hala 19 February arni si nelitum pen chingvailo. Andolon klemvek atum pu pensi chingvailo. Lasi chikroilo, son pho ta kroilo. CEM akehai amatsi alangli declare lo meeting along. Ela son pho nangtum nangpi abangke kroilo. Lake aron pen apot kroi nangkokpo nelitum ta. Aron pen. Nangtum ke demand pu alam kali lake. Ain pen aklo apot. Ain ateng alam si ningjelo apot la kroilo. Next day abangke all party meeting hang, all party meeting along penang ahonggothon atum haladak le nangpangcheng nelitum aphan nangputot. Nangtum ke political labhala aphan, rajnoitik labhala bhor karone he apunaloke eitu issue dhorise. Heitu he 20 tarikhor pora arombho korise. Halasonsi mane nangpulo. Lasi dak nelitum chethak bomlo kaliti. Alam abangke bang India Prime Minister aphan, President aphansi lo kepidun apot. Halaso abangke, mo ke abangke, ahok ahak, alangtum ke demand ateng, India President jongsi Kroidet pulote mo siksak dai. Laso apotsi nelitum ke keklem. To hala an kedamjuilo to, ningje tap ningje phrulo mane abang ke he nangtum nokpak sovar picho tangho bang ha, MP bang phlikep do tangho, pilo nangtum he chortuk thapret tangho, puta nangpu atum dolo, kopi gamlo nangtum hadak chechok nangpo pu atum ta dolo, nelitum le chechok dam kali puta pu-etlo mati seta, pi gamlo nangtum hadak damsi, bang adim damsi chechok nangpo. Halahai atum ta do. Mane atum pulo legal expert atum chingvai nanglang le pu atum ta dolo, dolo, halahai. Halaso ahut abang ke hala kecheng ahut lo. Non aphi abang ke nelitum ke andolon klemkledetlo. Pi pulo klemkledet. Akaprek do nangpudun abang nangtum poisa chodet amat, council pen crores atangka chodet amat. Nangtum non aphi ke pangsamri. Ha kecheng ahut ke poisa cholongji aphan nangtum chon phruphru. Nelitum aphan nangkepu. Ta nelitum pulo lake poisa kecho, poisa kecho chelam kali. Poisa cholongle, neli CM kahai aphan ta pudetlo. High Power Committee, pu laso aputhak High Power Committee senglo. Si High Power Committee along amatsi official meeting alongsi neli pulo. Je kadokave atum nangkepu nelitum aphan lason helo, nangtum poisa chodet amatsi dukli. Ta alangli laso apharman andolon klemri non dei pu pen abang ke nelitum aphan poisa isi ta nangpipe. Hala neli High Power Committee alongsi ningje dak. Nangpipe pen nangtum approve pithek pulote, kaprek atum approve pithek pulote, approve ano. Lake Saket Jun along press meet along le neli ke ningje ke pini ningjedetlo. Ta labang ke High Power Committee alongsi neli ningjelo. Aron do apot aron ateng pen ken nang. Lasi dak nelitum aphan nangkepu tap abang alam abang ke ahok kali pusi nelitum ke pini ako. Ako chiputhulo pu-etlo. Ta ako chiputhulo non heloi tap abang dobom, lasi chiputhulo. Je isi andolon. Jat andolon tame, jat kachesong tame, sorkar pen chingvai tanglo pulote chibong helo. Sorkar atum laso kehang ateng pen klembomlo pulote hadak ke andolon keklembomji akam avelo. Aron avelo. Lake pirthe si aron thikdetlo bang. Government atum ta ceasefire. Chapelo. Non ha international level ta lapulo. Jongsi Hamas atum jongsi chapelo pulote, ceasefire kroi pulote, Israel asor ta bom varamdetlo. Laso atengsi itum ta dak council pen a step dengbomlo apotsi dak andolon keklem nangji akam avelo. Akaprek aphan itum dharna do. Chuhet ta dolang, chiklo jon aphrang ta. Pi aphan lo labang ke Karbi Anglong along college, high school, higher secondary, ME school, dak mane ningkan ingkoi koi susi ta provincialize dengde. Provincialize ledetlo. College ningkan ingkoi koi susi lo. Provincialize nuni. Ha high school ta thakthak, ME school ta thakthak. Dak ta population do mati. 11 lakhs dak population ke. Hala nangli isi district lang nang, isi district aphansi neli puchotpo. Ba hini district ta pume. Golaghat pen hala Morigaon. Hadak ke Karbi Anglong district ko-an ma, West Karbi Anglong, East Karbi Anglong a district ko-an a population ma, la-an ave a population. Morigaon pen Golaghat along ma. Seta hadak ke provincialized college dopik hala hini a district along. The people of dak ke provincialized college nangpithekthedet. Halaso alamsi, ane nelitum memorandum do-i. Seta PGR VGR alam pen abang ke lake nelitum andolon klemkle jongsi council asor abang klemkledetlo pulote.